Shalom, mejuah-juah man bandu kerina Mamre, i ja pe ringan i bas paksa genduari enda. Tek aku maka kegeluhenndu ras seisi jabu i bas keadaan sehat-sehat, mejuah-juah, ras dame Kristus tetap masu-masu kegeluhenndu kerinana. Enda me tentuna pengarapenta selaku anak-anak Tuhan Dibata. Ope denga sidengkehken kerna kebenaren Kata Dibata, mari dage sipebulan ukurta ras kita ertoto. Terpuji ras termulia gelarNdu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. I bas wari enda pe iberekenNdu denga kejuah-juahen, kesehaten man kami kerinana, terkhusus man Mamre ras seisi jabuna. Tuhan tetap masu-masu kegeluhenna, seh maka idatkenna kemalemen ate si rehna i bas Kam nari. Wari enda Tuhan, mindo kami perkuah ateNdu. Kam si mereken hikmat, kebijaksanaan bage pe kepentaren i bas kami dengkehken kerna kebenaren KataNdu, ras ngasup pe kami ndalankenca sue bagi si ngena ateNdu. Maka ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken KataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus, kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Si menjadi bahan renungenta i bas PA Mamre minggu enda, ibuat i bas 1 Petrus 5 ayat 8 seh 11. Bagenda kerna Kata Dibata enda, "Tenanglah kam, tapi metengetlah. Sebab Iblis imbangndu e gawah-gawah ku ja ku je bagi sada singa si ergaung ndarami si man jerngemenna. Tetaplah paguh kinitekenndu, janah lawanlah imbangndu e, sebab itehndu maka teman-temanndu si sada kiniteken i belang-belang doni enda ngenanami kiniseran bagi si inanamindu. Tapi kenca kam ngenanami kiniseran kentisik, serta me kam ibahan Dibata si dem lias ate, si ndilo kam gelah ngenanami kemulianNa si rasa lalap, erkiteken persadanndu ras Kristus. IpetetapNa dingen ipegegehina kam, janah iberekenNa man bandu palas si nteguh. Dibata kap erkuasa seh rasa lalap. Amin." Terjeng jenda me kerna bahan renungenta enda. Mamre si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, surat Petrus si pemena ialamatken man kalak Kristen si merap i belang-belang bagin utara Asia Kitik. Kai kin tujun surat enda? Tujunna kepeken guna mpegegehi ukur kalak si ngogesa, si sangana iayak-ayak dingen ngenanami kiniseran erkiteken kinitekenna man Yesus. E maka, Petrus i jenda mepegegehi kalak enda gelah tetap paguh kinitekenna i bas pengharapen man Tuhan Yesus, janah megenggeng i bas ngalaken kiniseranna. Engkai maka harus megenggeng i bas ngalaken kiniseran kalak enda? Sebab kiniseran e sada pengujin nandangi kinitekenna si sejati. Janah la banci lang kerna kerinana kepeken kalak enda ngaloken pemere asum warina Yesus Kristus ipetangkas. E maka i bas ayat 8, Petrus i jenda mempersingeti perpulungen enda segelah tenenglah, tapi metengetlah. Perpulungen e harus teneng i bas ngadapi perbeben-perbebenna, janah metenget pe harus tetap lit i bas dirina. Teneng labo berarti, ya, pasrah i bas keadaan, atau lanai kai pe ibahanna. Tapi kata teneng i jenda artina menggambarken gelah lit tuhu-tuhu i je sada pengharapen ku Tuhan Dibata, janah harus metenget, waspada. Erkiteken kai? Iblis e imbangndu gawah-gawah ku ja ku je, bagi sada singa si ergaung ndarami si man jerngemenna. Iblis enda kap menggambarkan musuh rohani. Ia me penganiaya besar, penyesat, pendakwah, si katawari pe banci saja menyerang dengan jahatnya ke dalam sifat-sifat manusia, ke dalam hati manusia, dan meracuninya. Apalagi perpulungen tupung si e i bas ngadapi perbeben si iserang Iblis alu kai? Penderitaan-penderitaan gelah banci ia murtad, nadingken kinitekenna. Iblis e bagi sada singa si ergaung ndarami si man jerngemenna. Lapar pasti, ganas, kuat dan kejam. Pemburu jiwa-jiwa yang ganas dan tamak. Dahinna berjalan keliling mengintai dan merencanakan para korban yang hendak dijeratnya ke dalam kebinasaan kekal. I jenda si pentingna nina Petrus gelah kai? Gelah tetap paguh kiniteken ngelawan imbangndu e nina. Labo ertina gelah kalak enda erbalas erkiteken Iblis enda makeken berbagai penganiayaan kejam, alu nempatken para penguasa besar doni untuk menentang iman percaya mereka. I ja tupung si e lit tuduhen Kaisar Nero maka kalak Kristen me si nutung kota Roma. Kalak Kristen i jenda ipersalahken jadi kambing hitam, gelah Nero tetap ipuja rakyatna. Banci sibayangken kita bage beratna perbeben si seh kal terjadi man kalak enda. Uga pa pe turah nge kebiaren si mesangat, tapi Petrus i jenda tetap mengingatken kalak enda bahwa labo ia saja si ngenanami kiniseran e, tapi lit kang kepeken teman-teman si sada kiniteken i belang-belang doni si ngenanami kiniseran bagi si inanami kalak enda. Tole pe Petrus ngatakensa bahwa kentisik nge kalak enda ngenanami kiniseran e nina. Labo seh rasa lalap. Ertina kai i jenda Mamre? Lit kepeken pengarapen. Pengarapen kalak si erkiniteken man Tuhan Yesus. Apai ka i bas hubungen persadanna ras Kristus. La sia-sia kepeken, kerinana kepeken iperhitungken Dibata. I ja Dibata tetap serta man kalak enda. Bage pe Dibata mereken lias ateNa, janah ipetetapNa, ipegegehina ukur kalak enda alu palas si nteguh. I ja Dibata si ndilo kalak enda gelah kai? Ngenanami kemulianNa si rasa lalap. Si enda harus ieteh kalak enda ras igejapkenna erkiteken kai? Tentuna erkiteken Dibata kap si erkuasa seh rasa lalap. Amin, nina ndai i bas ayat 11. Ertina Mamre, kuasa Dibata lanai perlu iraguken kalak enda. Penampat Dibata ya dan pasti. Si penting tugas kalak enda tetap bangun hubungen persadan ras Kristus. Tetap teneng ia, janah mentenget i bas ngalaken perbeben-perbeben kegeluhenna. Seh makana idatkenna me kemalemen ate. Mamre si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. PA Mamre i bas paksa minggu enda ikaitken i bas megenggeng ngalaken kiniseran ras ngaloken adaptasi kebiasaan baru, janah sue ras tema enda ndai teneng tapi metenget. Melala erbagena kiniseran si nihadapi kita genduari enda. Apai ka genduari paksana adaptasi kebiasaan baru. Tapi si pasti, arah bahan renungenta enda ngajarken man banta kerina terkhusus Mamre i bas ngelakoken PA Mamre. Uga Mamre ras seisi jabu. Tek aku, pasti enggo kam jagai kesehatenndu alu mehuli, alu tetap makeken protokol kesehatan. Ras kam pe tetap jaga perukurenndu alu mehuli bagi si ngena ate Tuhan Dibata. Bage pe tentuna, tek aku pe bahwa i bas perbeben-perbeben si nihadapi Mamre ras seisi jabu, kerinana enda ipakeken Mamre perukuren Kristus. Bagi bahan renungenta enda, gelah tetep teneng, bage pe metenget i bas ndalani wari-wari kegeluhen enda. Memang la sieteh kita Mamre, kerna ndigan ngadina pandemi COVID-19 enda. Ngasa ndigan nge enda kita banci ngalaken adaptasi kebiasaan baru. Tapi si pasti, tetaplah sipatuhi peraturan-peraturan arah pemerintahenta nari, gelah tuhu-tuhu kita pe reh sehatna, janah tentuna pe, tentuna kita selaku anak-anak Tuhan Dibata pe tetap erpengarapen mindo perkuah ate Tuhan, gelah banci pandemi COVID-19 enda pe banci ngadi ibahan Tuhan Dibata. Gelah alu kita pe erpengarapen ku Tuhan Dibata, bage pe tetap bangun komunikasi si mehuli ras Tuhan Dibata. Tek aku, kita pe meteh kai kin sura-sura Dibata, kai kin rancangan-rancangan Dibata, terkhusus man kegeluhen Mamre ras seisi jabu. I bas kerina pe pendahin usaha pasti ipasu-pasu Tuhan janah anak-anak kerina, baik i bas sekolahna, kuliahna pe ratur kerinana, biayana pe pasti isampati Tuhan Dibata. Semakana malem ate Mamre i bas kekelengen Tuhan, e maka akhir i bas pendungi kata, tetaplah Mamre kerinana ras seisi jabu semangat i bas ndalani wari-wari kegeluhen, jadi contoh usihen si mehuli, janah tuhu-tuhu tetap pemuliaken gelar Tuhan Dibata i japa pe kam ringan, terkhusus bas tengah-tengah jabu. Mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto. Terpuji ras termulia gelarNdu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, malem tuhu ate kami, Bapa, i bas kami megiken kerna kebenaren kataNdu. Kam kepeken tetap nampati kegeluhen kerina kami anak-anakNdu, terkhusus man Mamre ras seisi jabu. Bahanlah Tuhan, tetap sehat-sehat mejuah-juah ras anak-anak, bage pe persekolahenna, bage pe perkuliahenna, masa depan anak-anak kerinana tetaplah iaturken Tuhan bagi si ngena ate Tuhan Dibata saja. BerekenNdu ketenangan ukur, kedamen ku bas kegeluhen Mamre ras seisi jabu, semaka malem atena. Bicara kai pe perbeben-perbeben si nihadapina bas paksa genduari enda, tek kami kerna kuasa Tuhan Dibata si pasti mereken serpang pulahna, janah mereken ketenangen ukur bas tengah-tengah kegeluhen jabu keluarga Mamre ras seisi jabuna. Bujur Bapa, alemindu salah dosa-dosa kami, gelah kami pe tetap denga metunggung igelari sebagai anak-anak Tuhan Dibata. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur melala.